Hola, buenas noches. Soy el alumno Leonardo Andrés García Magallán. Actualmente curso el octavo cuatrimestre de la carrera Fisioterapia en la Universidad Tecnológica de México. Para esta práctica, escogí la simulación del proceso de intervención fisioterapéutica de la auscultación pulmonar. Bueno, sabrán qué es la auscultación pulmonar. Es un chequeo o un test de cómo funcionan nuestros pulmones. Obviamente necesitamos un estetoscopio y un paciente. Nuestros pacientes van a acudir con nosotros cuando estén en procesos o situaciones que presenten tos, expectoraciones, flemas o restricciones en la vía aérea, que les cueste trabajo respirar. En pocas palabras, una broncoconstricción. Esto es muy característico en la EPOC, la enfermedad pulmonar obstructiva crónica, ya sea fumador o que esté expuesto a radicales libres que afecten los pulmones. Para empezar el proceso de auscultación pulmonar, debemos de tener en cuenta ciertos aspectos. 1. Nosotros debemos de cuidar nuestra postura. 2. Le debemos de pedir al paciente que se posicione en un banco en posición sedente. ¿Con base a qué? Cuando estás sedente, tenemos dos vistas. Una anterior que implica la parte frontal del cuerpo del paciente y una posterior que implica la parte detrás o trasera del paciente. Estas dos zonas o vistas van a estar divididas en 16 cuadrantes. 8 cuadrantes por la vista frontal y 8 cuadrantes más por la vista posterior. Para empezar, le pedimos a nuestro paciente que pase y se coloque viendo hacia la pared. Como recomendación, siempre nuestro paciente va a estar desnudo, de la parte de arriba. ¿Por qué? Porque al momento de usar el estetoscopio, debemos de posicionarnos en la parte trasera del paciente y con las campanas hacia afuera. ¿Para qué? Para escuchar los ciclos ventilatorios de una forma correcta. Entonces procederemos, colocamos, liberamos la campana del estetoscopio y le indicamos al paciente que él inspire y expire de una forma gradual y constante. Esto se va a realizar cada vez que chequemos un foco de auscultación pulmonar. Los focos de auscultación están divididos en los 8 segmentos que ya había descrito anteriormente. El proceso de auscultación pulmonar siempre se va a hacer de forma simétrica y comparativa. ¿Para qué? Para que podamos determinar que nuestro paciente no tenga una alteración pulmonar. Entonces procederemos. Le pedimos a nuestro paciente que inspire e inspire de la forma correcta en la que lo hace y procederemos a evaluar. Adelante, paciente. Adelante. Otra vez. De nuevo. Otra vez. De nuevo. De nuevo. De nuevo. Perfecto. Al acabar con la vista posterior, le pedimos al paciente que se pare y de vuelta para empezar con la vista anterior. El paciente podría levantarse y posicionarse al revés, por favor. Gracias. Vamos a seguir respirando normal y voy a proceder a evaluar los focos de auscultación. Adelante.
De esta manera, concluimos que nuestro paciente, por ser menor, por ser un paciente activo que realiza ciertas actividades físicas con frecuencia, pues no tiene ninguna restricción en la vía aérea, no tiene problemas para respirar y obviamente siempre debemos de cuidar nuestra postura al auscultar. De esta forma es todo. Muchas gracias.